Tiwa Savage don come out to come petition Davido, say Davido dey threaten her life. My beautiful people, this matter wey we dey talk about, e just dey get worse and worse and worse and worse as the day dey go, because this matter wey we think say very soon e go end, e dey look like say the ending no even dey near at all. So my beautiful people, Tiwa Savage don go police station, come go petition Davido, say im dey threaten her life. Say as she dey now, she dey watch her back because she no know wetin fit happen at any time. You know say according to T-Bill's post wey e post earlier on, e talk say Davido say im go send boys go give Tiwa Savage. Na that statement na im make Tiwa run go police station, come go petition am because she see say her life no dey secure or safe at all. Wetin come cause this problem be say around that Christmas period, Tiwa Savage go post Sophia picture for her status, and you know say if person post something for status, a lot of people go go watch, and one of the people wey watch her status na Davido. And as Davido see this thing, see say Tiwa wey be her friend dey still post Sophia wey be say he no dey in good terms with, e come pain am. Na im send one of him people say make e go meet Tiwa, follow am talk one or two things. And that thing wey dey talk no come dey alright with Tiwa, wey make the two of them, Davido and Tiwa, come exchange words. But you know say these two people na friends from onset. No because of say you and Sophia no come dey together again, na im go make am forfeit all your friends wey be say na your own friend too. No, they no dey do am like that. You no go come tell adult who e wan choose say make e be im friend. If you look Tiwa, Tiwa even senior Davido. So how Davido go dey tell Tiwa wetin im go do, who im go be friends with? E no make sense at all. If you dey fight person, no mean say everybody around you go follow you dey fight that person. If you dey quarrel with person, if you no dey in good terms with person, e no mean say everybody wey dey around you go come dey separate theirself from the person because of you. E no make sense. And on a normal day, Tiwa and Sophie na good friends. So no be because of say you get issue with Sophie, na you go come tell Tiwa say make e no post Sophie for her status or make e turn to Sophie enemy because of say Sophie no dey in good terms with you. Aside from these two people or all these adults, the person wey be say all this thing dey pain me for na their daughter Imade, because na she dey suffer all this thing. Sophie don deprive Davido of seeing his daughter, same way wey she take stop the daughter from seeing the father. And every day the daughter dey wish say im fit see im papa because of say e dey miss am. E dey call people for house, dey tell them say make they dey tell their papa, her papa say e dey miss am. A lot of things wey no suppose dey so. If you get issue with your baby's father, you no go stop am make you no come dey see your daughter. And now e dey tell Davido say make e go lawyer, make e go meet her lawyer before they go settle the case for court, before im go fit get the opportunity to dey see the daughter, which no make sense at all. You come dey tell Davido say im go dey pay a large sum of money, I think about $800 for nanny wey go dey take care of your daughter, and im go dey pay upfront. E no make sense. Okay, this man go come dey pay money to see im pikin. E no make sense at all. I no even understand some women. From wetin I see be say na Sophie dey make everything difficult and dey make issue dey come out from this thing. Because if you allow your baby daddy to dey visit your pikin, then your pikin no go feel the father absence because im dey always come visit am, dey make himself available. But because you don cut that off without even considering your daughter, how you wan make she feel? And you know say she dey very close with her father. Even Tiwa Savage don even try. Na even Tiwa Savage na im dey make Sophie dey allow Davido come see the daughter at all. Now wey be say they don get issue, she don get issue with Davido, how they wan take do am now? Because na she dey try to talk sense into Sophie to allow am make e dey come dey visit im daughter. Tiwa sef, for her own marriage, she no dey with her husband, but she do am well. The husband, the ex-husband na part of her son's life. E dey part of her son's life. E no separate the father from the son. Na so e suppose be. So my beautiful people, before we go continue, make we first read the petition wey be say Tiwa go police station come go petition Davido. So as dem write am on the 9th of January wey be 2024, and na today be that for Banana Island, Ikoyi, Lagos. You see say na the commander of police, Nigerian Police Force, Lagos State Police Command, Ikeja, na im dey address the petition to. And as e take write am, e say urgent intervention required, threat of assault and grievous bodily harm by Mr. David Adeleke. I am writing to bring to your attention a distressing situation involving myself, Tiwatope Omolara Savage, popularly known as Tiwa Savage, and Mr. David Adeleke, popularly known as Davido. On the 23rd of December, I made a post which included myself and Sophie on my Instagram story, a feature on Instagram which allows you to put up a post for 24 hours. And Mr. David Adeleke sent message to me, to my manager, who's also part of his management team, that I shouldn't worry and should never say a word to him, and that I was taunting him, uttering very disrespectful, malicious, and derogatory words to my person. I responded to Mr. David Adeleke's message and told him not to reach out to me, especially as I feel like I have been there for him and his daughter Imade, and more importantly, when he lost his son. The event of that day has also led to a barrage of calls and messages from our mutual connection asking me what I did to Mr. Adeleke, that he's upset that I chose to maintain a relationship with Imade's mother, Sophie Momunde, who he is having issues with, and also painting the exchange to look like I was the aggressor. He has also told our mutual connection to warn me to be careful in Lagos because he's going to F me up. This is beginning to feel like some form of online and offline harassment, not just to me, but also members of my team. The action of Mr. David Adeleke are unethical and can be viewed as a direct threat to my right to life, privacy, dignity of my person as guaranteed in Chapter 4 of the Constitution of Federal Republic of Nigeria 1999 as amended, and are also in contravention of Section 24(2)(a) of the Cybercrime Prohibition, Prevention, etc. Act 2015. I therefore would like to make the complaint and state that in the event that anything untoward or harmful were to happen to me or any member of my family, I would like the members of the Nigerian Police Force to hold Mr. David Adeleke responsible. I am also to answer my questions or provide any additional information regarding this matter. Please find attachment screenshot images of the exchange between myself and Mr. David Adeleke for your perusal. Thank you in anticipation of your prompt response and attention to this matter. Tiwatope Omolara Savage. My beautiful people, this one off me o. Shey na because of say Tiwa Savage just post picture of Sophie, na im be your own problem? That means say na you never move on from Sophie. Wetin we dey talk? Na you never move on. Why you come become a problem for you say Tiwa post the picture? Shey na because of am na you come dey insult Tiwa, dey talk wetin you like give am, dey threaten am say make e dey watch im back for Lagos State? E no make sense. E no make sense at all. So if na this thing na im be the thing wey actually happen, that means say Davido dey wrong for this matter. E dey very, very wrong. So my beautiful people, na here I go stop this story. If you know wetin you wan talk, oya, run go our comment section, make you tell us your own opinion for this matter. Abeg, make una no forget to like and share my video. And please o, make una subscribe to my channel if una never subscribe. Thank you for watching, my people.